そして海兵隊 F-35B ライトニング2による飛行を予定しています。That's our running order, as we are in for nothing less than a world-class air show, and we are so thrilled to bring it all to you. We want to make sure that you stay hydrated, keep the sunscreen applied throughout the day as well. We are going to have a great time. We're counting down the minutes to our official start, coming up in T-minus 13 minutes and counting. エアショーの開催にあたっては水分の補給に留意し、利用するようになります。上空をご覧ください。チームファーストラックスパラシュートデモンストレーションチューブを乗せた KC-130J スーパーハーキュリスがまもなく会場中央上空に差し掛かります。Their left hips and deploy the high-flying canopies of Team Fast Tracks. ジャンパーは時速190キロを超える速度で降下します。あらかじめ設定された高度に到達すると左側腰付近に装備された革製のボールを引きチームファーストラックスのロゴが入ったパラシュートが展開されます。Today are made from a lightweight rip ski of about 22 miles an hour, working their way down now from altitude like how the Wright brothers did first back in 1903. このパラシュートはダムウェイやキャノピーでリップストップナイロンと呼ばれる軽量な素材で製作されています。全身and Larry Compton continue to work their way down from altitude and Friendship Day 2025非常にジャンパーをご覧海上自衛隊第31航空部海将石川一郎米艦隊岩国航空基地で海兵隊検査リチャード・ラスLieutenant Commander Nobuhiko Watanabe, 30, and the second MCH-101 captain is Lieutenant Commander Yuichi Nagano, 49, graduated class in Aviation Academics. But now from the right, this will be the high-speed pass flown at 370 kilometers per hour. The flight lead and captain in command is a graduate of General Officer Candidate Course Leader School from the 71st Aviation Unit Commander Taisuke Aramaki. And number 2 in command, graduate of the 43rd Group of Air Cadets, Lieutenant Commander Osamu Narora. Arrows precisely control their aircraft with only 20 meters distance from one another.
83C Captain in Command.続いて着陸するのは US2 です。お帰りなさい。 The next landing from the left will be the flight of the US-2s. Let's watch as Ivory flies. 43C、DT3、UT3D のバイオレットフライトが着陸のため進入してきます。流れるようについて華麗な着陸をご覧ください。 The OP3C. The Bell CNV-22B Osprey. 続けてここ岩国で飛行中隊を形成する米海軍の SA-18 ホーネット、 EA-18 フラウラー、ノースロックグラマン E2 ホークアイが迎撃します。